Hi, we are from JKE. Our team member are Mode Zulhilmi bin Jafar, Mode Radi bin Musa, Hazainal Suzima binti Hassan. We are here to express electrical circuits 2 calculation. Example 1. Question. An alternating voltage is given by V equals 150 sin 100 pi t. Calculate A. The root mean square voltage. B. The average voltage. C. The instantaneous value of voltage when t equals 3 milliseconds. Solution A. The root mean square voltage. VRMs equals 0.707 x Vp equals 0.707 by 150 volts equals 106.05 V. Solution B. The average voltage. VAVG equals 0.637 x Vp equals 0.637 by 150 volts equals 95.55 V. Solution circa the instantaneous value of voltage when t equals 3 milliseconds. V equals 150 sin, 100 pi by 3 milliseconds, equals 310 sin, 0.942, equals 310 sin, 53.97 degrees, equals 250.7 V. Example 2. Question. A star-connected 3-phase power supply has a 200 volts line voltage and connected to 40-watt bulbs. Calculate A. The line current, IR, IB, IYB. The phase current, IRN, IBN, EN circa the line voltage, VRB, VBY, VYRD. The phase voltage VRN, VBN, VYN. Solution A. The line current, IR, IB, IY. P equals 40W, P equals I, V, 40W equals I, 200 volts, I equals 40W, 200 volts. I equals 0.2A in 3-phase, I line is the same for all lines so, IR equals IB equals IY equals 0.2A. Solution B. The phase current, IRN, IBN, EN in star connection, I line equals IPHASE. I line equals IRN equals IBN equals EN equals 0.2A. Solution circa the line voltage, VRB, VBY, VYR in 3-phase, VLINE is the same for all lines so, VRB equals VBY equals VYR equals 200 volts. Solution D. The phase voltage VRN, VBN, VYN in star connection, VLINE equals square root 3 VPHASE. 200 volts equals square root 3 VPHASE. VPHASE equals 200, square root 3. VPHASE equals 115 volts so, VRN equals VBN equals VYN equals 115 volts. Okay. Assalamualaikum, nama saya Syamil Haziq. Hari ini saya akan bertanya cara pemasangan 3-phase system star connection. Meter pada soket dan masukkan wayar mengikut terminal. Merah ke terminal merah, kuning ke terminal kuning, biru ke terminal biru, hijau ke terminal hijau. Stop. Kita akan pasang mengikut warna terminal. Positif power supply dia masuk pada emitter.
So kita masukkan pada merah. Daripada positif terminal merah. Daripada supply kuning kita masuk pada emitter. Daripada positif emitter kita masukkan pada terminal kuning. Daripada terminal biru terminal biru masukkan pada emitter. Daripada positif emitter masukkan pada terminal biru board. Daripada power supply kita masukkan pada terminal hijau board. Semua apa bahasa dia? Semua neutral akan masukkan pada sini. Kita on. Voila. Stop. Bacaan yang kita dapat ni adalah line current. Ini untuk line current kuning. Ini untuk line current merah. Dan ini untuk line current biru.